the plastic, but that's not in your country. So I had an idea that, yeah, plastic was all around. So yeah, good question. Again, just like what I said to Ricky, your question, the way you asked it was very good. Very good pace, good pronunciation, good everything. Your answer was very good too, and I liked how, again, you were pausing when you weren't sure about something. That was excellent. I really, other than that, I don't have a lot of comments. I think that's a 6. Good job. Thank you, Daniel. We'll move on to Nico. How's it going, Nico? Yes. Are you having fun? Oh. You don't have to say yes. I won't be hurt if you, but are you at least learning something? No, I memorize. No. You're not learning anything? What? I asked if you were learning anything. Yes. Okay, so you are learning something. Good. You said no, and I was concerned. I was like, oh no, he's not learning. So Nico, you asked me a question first. Daniel, do you think recycling is important in our environment? Yes, I think it helps. I don't think, like, if we were just recycling, right? Yeah. That alone won't do much. Okay. Yeah. But it definitely helps the environment. Yeah. It helps the world, right, to recycle, because we're not chopping down more trees. We're not making more plastic. Yeah. So yeah, definitely, I would say it's a good thing and that it's important. Do you feel the same way, or do you feel differently than me? Yeah. So do you feel the same way, Nico, or do you think recycling is not that important? Yes, I think recycling is really necessary for our environment. And then, yeah, this is required thing. We can save nature. How can I say? Help nature to protect. Yeah, okay. That's why. Excellent. That, from your first response, Nico, that was probably the biggest improvement I've seen so far. Your question was very good, very clear, and your response was also the same way. I do have one comment. Do you think, what do you think I'm gonna say? Do you know? Yeah, I know. You know, you said, how can I say again? So I just want, but you only said it once. You said it like 3 or 4 times the first time. This time you only said, how can I say, once. Yeah. So that's really good anyway. You're improving. So I think that you jumped from a 4 to a 6. Good job. Really good job. I'm happy for you. Yeah, thank you. You're welcome. Thank you, Daniel. We will go to Lynn. Yes, Daniel. Lynn, you asked me a question first. Yes. Do you recycle often? Yes. So where I live, we have a recycling, we call it recycling bin, like a container, where we put all of the plastic in the bin, and that then goes to the recycling plant, right, where they make the new plastic or whatever. So yes, I recycle often. I recycle when I can. Sometimes you have plastic and there's nowhere to put it except the garbage. So I don't recycle 100% of the time, but I recycle most of the time, right? How about you? How often do you recycle, Lynn? Yes, I do. I recycle water for bottle, but after water is gone, I refill it then and I drain it again. But not recycle water for over once, and we can drain
at the time it is bad for your health, I think. And also I recycle plastic. I didn't throw in the garbage and I reuse plastic to throw some rubbish there. So I recycle plastic and water bottle also. So what do you think is bad for your health? Water bottle, we can drink water bottle over once a week. Okay. That's interesting. I've never heard of that before. So thank you for letting me know. I don't really have any comments for you. I thought it was very good. Asked good questions. You responded quickly to my questions, answered very well. I mean, I don't have anything, so I think that's a 7. Yes. Very good job. Thank you, Daniel. So we'll go to now Jasmine. Yes, Daniel. So Jasmine, I'll ask you first question. So I talked earlier about how I would maybe educate people on recycling, but I don't know Myanmar that well. So what is something that you think could help teach people about recycling in Myanmar? So please, Daniel, if you don't mind, could you please ask me again? Sure, of course. In Myanmar, what do you think is a good way to teach people about recycling? Yeah. We must teach people about recycling because it is very important for our planet and also for our health. If I have a chance to teach the people, I want to teach the young people. I want to give knowledge young people. I want to show them how to recycle and how to heal our world, our planet. Yeah. And but I think before I give them knowledge, I must try to know about in detail first. Now you have to ask me a question, right? At the end, when you finish, you have to ask a question. Yeah. Okay, so yeah, if you have a chance to teach others about recycling, so how do you do, or how do you teach? How will you teach? I think with just kind of the same way we're doing it now. Like I teach the vocabulary, and then maybe show a video of people recycling, and then maybe actually showing people in person. Hey, I have some water bottles. We're gonna put them in a recycling bin. Yeah. And this is probably good to do with like really small children. Yes. If you don't mind, I want to ask one more question. Sure. How do you think how much recycling is important for our health and our environment? I don't know an exact number how much recycling we should do, but if everybody does recycling, that should be good enough. If everybody can put in a little bit towards recycling, that will help tremendously, right? It'll help a lot. Yes. So yeah, good job. I thought you asked some very good questions, but it's very important to everybody because it wasn't just Jasmine. But once you're done answering your question, that's the best time to ask another one, right? Because if you just let it be like silent, right? That's really awkward, right? It's like, I don't know if you guys go on dates, right? Go on dates with a guy or a girl or whatever. But if you ask them a question, right? The person, how is school going? And they just, or they answer and then they don't ask you another question back. It's just silent.
ooh, that's not a good feeling, right? It's the same way if you're just having a conversation with someone. So I'm talking with you, and then you answer my question, but you don't ask one back. It kind of feels a little weird, unless of course you end the conversation like, oh, I have to go, see you later. Oh, I have class, see you later. Some way to end the conversation. But if it's just silent and you're looking at each other, it's kind of strange, right? So it's important to ask those questions as soon as possible. And then Jasmine, this isn't a bad thing, but it's just something I noticed. You're very nice. Okay. Daniel, could please, if you can I ask you a question? Normally people aren't that nice, even if they just meet for the first time. Maybe they say, oh, can I ask you a question? And that's it, right? But like, yeah, I just found that very interesting how it was, please, may I ask you? I mean, for this, when we're just talking, you could just say, can I ask you a question? Or just ask the question. Doesn't have to be too formal. For a score, trying to think. I think that's a 6. I think that's very close to a 6, Jess. And then we'll close up here with John. Can you hear me, John? Yeah, I'm here. Okay, John. So I want you to ask me a question now that you listened to everybody. Ask me a question about recycling. Yeah. How do you think recycling is important or not? I think recycling is important because it stops other things in nature from being hurt, right? So like papers from trees. If we don't recycle, more trees get chopped down, which that's bad, right? That's awful. But if we recycle, those trees don't have to get chopped down. So that's why I think it's important, because it keeps the resources the same, right? Yeah. So after you listen to the lecture, would you say recycling is important, John, or not important? Recycling is very important for humans, and I usually use recycling is very important for human because So your pronunciation is good, John. I could so far no problems with pronunciation. So I have no idea for. So is it like you can't think of the word, or you just don't have, you don't know? Yeah. Like, do you have something in your head, maybe in your language, of like, oh, I know exactly what I need to say, or you just don't know how to answer the question? Do you want to maybe type? Maybe is it easier if you type in an answer or type in something you need? Okay. All right. You're learning. It's okay. Are you just nervous? No. No? I'm not okay. So what I'm trying to, like, do you understand my question? Yeah. Because it's basically the same question you asked me, right? Yeah. Whether you think recycling is important for
recycling is very important for our health. Okay. Can you maybe say why it's important for our health or no? Important yeah, for our health, right? That's all. How? Like, how does it improve my health? Mm, for example, plant tree is produce oxygen and absorbs carbon dioxide. Is That's great. Yeah. I see where you're going. I see the point. I mean, if you can tell me how a tree absorbs carbon dioxide, you can say anything, right? yeah. So what I want you to do is repeat your entire answer from all the way from the beginning. I just asked, why do you think recycling is important or not important? And you say everything you want to say, even if it doesn't make complete sense. Just say it. Yeah. Recycling is very important for our health because tree can produce oxygen and absorbs carbon dioxide for human. Okay. Thank you. Great. Excellent. See, I mean that was a good response, John. It kind of seems like you're nervous a little bit, and that's okay, because this is tough. This is really tough. What you guys are doing is not easy, right? You're learning a completely new language. You're on Zoom with some guy in America who you've never met before. So it's tough. Yeah. I get it, but I'm not your answer. really. Well, it's not a big deal if you are, but I'm just saying that's what it seems like to me. I can only tell through the screen, right? Yeah. But what you guys are doing is tough. So I understand if you guys are nervous, or it's, if there's nerves or you're not the most confident. It's not easy. It's just important that you try, right? I always want you to try. And so I'm glad, John, that you kept trying and you didn't just give up, right? Yeah. So that was very good. I think it's just a matter of confidence. If you really can't think of anything, just say whatever, even if it just makes no sense. Okay. That's better than just not answering the question, right? I'd much rather you try and get it wrong than not saying anything at all, right? So for a score, I think, look, I mean, your question was good and your answer was good. So I think that's a 5. I think that was very good, John. Yeah, thank you. So how much time? We have about 10 minutes left. So I'm not going to do another round, but if anybody has specific questions about pronunciation, a word, Yes. or about like a comment I gave you, because I want to get your skills better, your English skills better. So let's focus more, because I've talked about recycling a lot. Maybe in these last 2 minutes, focus on like pronunciation and vocabulary, things like that. Yes. Can I ask one question? Sure. Yes. Which school activity did you do about recycling when you was young at school? Okay. So so this is the last question we'll do about recycling, because I kind of want to keep it to like vocab and speaking and things like that, but I'll answer. So we had a lot of activities in school. Like we had an Earth Day where we would go out and pick up trash. We would have recycling bins in every classroom. Okay. But a lot of it too was parents. Like we had a recycling bin in my house. So my parents taught me, if you have plastic, you recycle it in
the recycling bin. And so obviously you just develop the habit and you learn how to recycle. Yes. Hello, Daniel. Hi, Nico. Yeah, may I ask you one question, please? Sure, of course. Yeah. Where you keep recycling in the future? So let's keep the questions. I'll answer your question too, but let's keep the questions focused on vocabulary, speaking practice, Yeah. any comments about learning English, things like that. But no, I'll definitely answer. Will I keep recycling in the future? Yeah, of course. Because like I said, it helps the environment. It's easy to do. I'm just putting plastic in a bin. And how hard is that? So yeah, of course I'll keep recycling in the future. Thank you. You're welcome. Daniel, is Yes. there other word for recycle? Good question. And I would say off the top of my head, not really. There's reuse, which is kind of the same thing. You reuse something. So those two are very similar. Reuse, recycle. But I can't think. There might be one, but I can't think of them right now. So, but recycle that's what most people use. Good question. Anybody else? Ricky, AK, E. Any other questions? Oh, yes. Yes, Jack. I want to know one thing. How to do speaking practice at home? Good question, Jack. First thing that I would do is, how is your skills reading? Can you read English? Yeah. Yes. Yes. Okay. Reading. So the first thing that I would do is maybe watch like an American or a British show with subtitles. You know, the things at the bottom of the screen with the word. Yeah. Watch those shows. That way you can see how do people in America or Britain talk to each other and have conversations. Okay. And that, you know, you'll remember that so that when you speak to me or you speak in class, you can use those things that you saw on television and use them in class. Okay. Another thing you can do is practice in front of a mirror. Okay. So if there's a word that you need help pronouncing, just say it over and over again in a mirror. Okay. And it's like building a muscle, right? You lift a weight, you build a muscle. You say the word over and over again, it sounds better and better and better. Okay. Yes. Also, speak to your classmates too. Speak to someone, if you know someone that knows English, speak to them as much as possible. And you will just get better and better and better. Those are my 3 recommendations. 3 things I would do to improve. So watch shows in English. Okay. Oh, yeah. Yes. Speak to people that are learning English or know English, and practice words in front of the mirror. Oh, yes. Hello, Daniel. Hi. Yes, sometimes we speak a difficult topic. At the time we have been speaking, at the time, suddenly we have no idea how to handle it. Could you repeat that question, please? Yeah. Sometimes we speak difficult topic. We has been speaking at the time, suddenly I have no idea. We have no idea how to handle it.
So is like recycling a tough topic to talk about? No, at school, we mini speed. At the time, suddenly we are speaking. Suddenly, I have no idea. But I want to speak. He continued. So anytime you are speaking with like a difficult topic, that's when I would say just try to, I mean, if you're able to just sit and listen, that might be good, or just say, hey, I don't understand this topic. Like some of you today asked me to change questions because you didn't understand. It's important to, it's very important to be honest about where you are, okay? Because one of the things that you just can't do is you can't pretend to know a language, right? So always be honest. Always say, hey, I just don't understand this. I need help with this. Because like I said before, this isn't easy what you guys are doing. So that's my best advice would just be honest and say, I don't understand this. And then the teacher can help you. Yes. Yeah. So Jenny, Yes. I want to know about the recycle sign. I never seen the recycle sign. Most of the plastic product I seen only on water bottle. Are you sure, Oh. AK? Yes, Yeah, go to the Kamun Point and look at the rubbish. really. Yes, there are a lot of sign. OMG. So you're only seeing it on water bottle. They're only putting the sign on water bottles, I guess. So, So what? So you want to? It's. I'm telling you, the recycling sign is on anything that's plastic. I want to see if I can find another thing on my desk here. Does this thing have it? No, this one doesn't. Oh, it Yeah. sort of does. How about this thing? I'd like to because it's usually on anything that's plastic. This. yes. All right, maybe not. Not the plastic I have in front of me, but I don't want to take up too much. Oh, here we go. Look, my notebook, right? Paper. See it? Right there. Yes, yes. Yeah. Yes. So that's a good. So there's plastic and there's paper as well. So you see it on paper products, plastic products, really anything. They put it on nearly anything. So yeah, it's interesting. It's just on water bottles there. Yeah. How about glass? Do you recycle glass? Glass? Or because Yes. glass is like Yes, in decoration. We use in decoration. so yeah. Because like Yeah. glass is everybody recycles glass. Plastic is like 50-50. But glass is like most people recycle that. Good question. Good question. I think did I hear someone else? Thank you, Daniel. Okay. So yeah, your teacher, I guess, wants you to stay on the Zoom. So I will head out. You guys were great today. I saw a lot of improvement. I was very Yeah. happy. You guys started pausing in your answers. You did a great job asking questions, taking in my advice. I mean, really, I have a lot of good things to say. I saw a lot of improvement, particularly Nico did a very good job. He improved. And then John at the end there did a good job as well. So, but you all did, I was all very happy with everybody. So have a good night. Hopefully I see you soon. Yes. Yeah. Yeah, thank you, Daniel. Thank you, Thank you. Daniel. Bye bye. Bye bye.
Good night. Okay, you guys are going to remain and on the Zoom a few minutes. I'm gonna talk to you. Thank you. Yes. Okay, where are you? Good morning, everyone. Good morning, Terry. Morning, Mr. How's everything? Everything good? Yes, yes. Good. Great. Terry, Yeah. may I go to toilet? Yes. We are good. Thailand. Yes, me. By the way, you change the place. Now you are in Myanmar. I'm not in Myanmar yet. Oh, Why? I think you change your hairstyle. yes, hairstyle also. Yes. Because Like- she prepared a lot to come back to Myanmar and to meet Yeah, I think so because background change. with yes. It's like Myanmar. Yes. That's in Myanmar. And That's in Myanmar. We can guess it. Okay, so the first thing we want to talk about, like now the reason that we want you to talk with Daniel because we want to make sure you are having experience with so that you know yourself. What do you prepare? How do you prepare yourself in future? Yes, Then yes. requirement. So do you Yeah. know yourself right now? What is your requirement? Do you know yourself? Yes, Yes. we know. Yes. Yes. Yes, we know. Okay, so I know you too because I watching like in the beginning until now, and I want to know about what is your requirement and what I need to fulfill for you, how I have to feel about to get a result. So I'm always look at you guys, and then I just want to make sure I want to help you out to improve your English skill. I just don't want to leave you like losing everything. I want to get everything from the embassy before you leave. So that's why my job is I have to make sure everything you guys are good at speaking. Yes. That's my job. So I always try to absorb. What does that mean, absorb? So yeah. I always try to absorb whether you are changing or not changing. Yes. Right? So because I want to make sure you guys are get something from the embassy. All right. So now the reason that we are making with the Daniel because we want to make sure you know yourself. What is your requirement, right? So Daniel, ladies and gentlemen, as Daniel suggests you guys have to watch. Did I show you all the tips all the time? TV, Netflix, and TV commercial, whatever, something from the related with the topic. Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel. Have you ever heard about this one? Jimmy Kimmel, Jimmy Fallon. Have you ever heard about this one? Yes. Jimmy Kimmel, Jimmy Fallon, opera. Have you ever heard Yeah, this before? Yes. yeah, I know them. Yeah, so the teacher give you, did a trainers give you? Yes. Okay, so that's all about that Daniel talk to you. You guys have to watch. It's not about only, okay, Daniel give me all in the beginning of my class. Not like this. Even if the trainer give you, and then you must watch. Right? Yes. You must watch. So right now, Danielပြောသွားတယ်လေ you know အားလုံးအဲ့လိုဟာတွေကြည့်ရမယ်လို့ပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်နော်အင်္ဂလိပ်စာတိုးတက်ဖို့အတွက် Yes. ထောက်ရှိုးတွေကြည့်ရမယ်ဟိုဟာတွေကြည့်ရမယ်ဖြိုးအရင်ဆက်စောက်တော့ကဗာပေးထားလေ Daniel Jamie Fallon တို့ Jamie Campbell တို့ပေးထားတာလေမမေ့လား Yes. အဲ့ဒါပေးပြီးတော့အဲ့ဒါ apply မလုပ်လို့ရှင်လာတာပဲ Yes. Yes. right အဲ့လိုမျိုး apply မလုပ်တဲ့သူကအခုဆိုရင်အင်းအားတွေဖြစ်ကုန်တာပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ကိုရီးယားပေးထားတာကိုမကြည့်လာတဲ့သူတွေလည်းရှိမှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားပြောလို့ချင်းအဲ့ဒါတွေကိုခုနက suggest လုပ်သွားများများကြည့်ပါလို့ conversation လုပ်တဲ့ဟာတွေများများကြည့်ပါလို့ပြောသွားတယ်ပြီးတယ်တို့နေတိုင်းပြောတယ်မင်းတို့အားလုံးကဗာကြည့်ရမှာလေTV Movie, Netflix. Netflix. အဲ့ဒီအားလုံးတွေကိုလုပ်ခဲ့ရလို့ရှိတယ်အဲ့ဒီအားလုံးတွေကြည့်ခဲ့တဲ့သူရှိလား Yeah, Yeah, we Netflix, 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 yes. Netflix, the Netflix Stranger and- Things. I watch. and then what about Jimmy Fallon Jimmy Campbell
Not yet. No. No. Oh yeah. No. You are not watching only, you are enjoying. You watching about, you don't enjoy as well. Okay? So you have to watch different content. Not about the movie, but also about like the talk show, the news. That's those things you have to watch different context. So, you know, if you do the Johnny, Nelone Mamini, all along a Mathos, on out of Mathos, Yes. right? As I mean, I didn't mean Johnny Ara, Mapian, machine. Is it true? Yeah. In that, Yes. you know, all out of English in a better than you know, Ocean Bears, Ocean Bears, party that Ocean leader. Mama, you know what news news as in Abamolotion, Una, Jimmy Fallon, talk show by conversation in Jimmy's conversation. Yeah. As an Edo Alo data is Su, you know, Mapazaga, Lutola. Hold on. Oh, no, Yeah. Mapazaga, locally. Yeah. Yeah. Controls and Abayala. Great. Okay. Very brave. Great. From brave. Great. From brave. For the Materiga, the outside of the unicorn. Right? You have to question it at the unicorn. Don't relate to say. I mean, don't let me out the unicorn. I will chip them. I ain't going out by bullet. အုံနောက်ကိုပို့တယ် Brave. ဟုတ်တယ် အုံ လေ နောက်ကမှစဉ်းစားပေးတာ ဒီစကားပြောလိုက်စမ်းမဲအုံနောက်ကတိုင်ဒီစကားပြောလိုက်ဆိုသူပြောလိုက်သူပြောခိုင်းမှာပါဇက်ကလောက်တာ Is it true yes အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးစကားပြောပြီးသွားလို့ရှိရင်လက်ကလေးကင်လိုက်စမ်းအမဲလက်ကင်လိုက်စမ်းဆိုလက်ကအဖေးလေကင်လိုက် သွားကင်တယ် အဲ့ဒါ ladies and gentlemen နောက်ဆုံးမင်းတို့ရဲ့မင်းရဲ့စိတ်မင်းရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့ body structure အားလုံးကိုစေခိုင်းတဲ့ pattern လေးတစ်ခုရှိအဲ့ဒါပါလေ Brain. right Great. brain မှာစေခိုင်းဟောမင်းအင်္ဂလိပ်စာအင်္ဂလိပ်လိုပြောစမ်းအင်္ဂလိပ်လိုပြောစမ်းလို့ဟိုကအမိတ်ပေးလိုက်တယ်မင်းမှာဘာဒီကမှမရှိဘူးပါပြောဘူး No. Yeah. ဘာမှမထွက် not ဘူး nothing ဒီလိုမှပါစပ်ကိုထွက်မလာတော့လေဘာဒီကမှမရှိဘူး Okay ဒါကြောင့်မလို့တယ်မင်းတို့အမြင်ပြောတယ် happy ကိုချိန်မှာလို့ပြောတယ်မမိလား Yes. Yes. happy တွေအများတန်းချိန်မှာမနေ့ကမင်းတို့တွေကြောင်းလာလို့ရှိရင်ဆရာမမရှိတော့ဗမာလိုခိုးပြောကြမယ်ဟာ Okay အဲ့လိုမျိုးကိုလေကြောင်းကဘယ်တော့မှခွင့်မပြုတာဘယ်လိုအချိန်တွေပဲရောက်ရောက်မင်းတို့တွေအားလုံးကြောင်းဝင်လာပြီးဆိုတော့အကြောင်းကမင်းတို့ mindset change လို့ပြောရပြီးသားဘာပြောရမှာလဲ automatic English. English English. no Burmese စိတ်ကြွယ်ရမှာကြားဘူးလားစိတ်ကြွယ်ရမှာဗာလဲဘာမရှိရလဲစိတ်ကြွယ်ရမှာ စိတ်ခွေရမှာဖောက်ပြန်တာလား စိတ်ကြွယ်ရမှာဖောက်ပြန်တာဗာလဲမသိရှိဘူး I don't know. တမ်ပစီမှာစိတ်ကြွယ်ရဆိုတာမရှိဘူးမင်းတို့တွေအားလုံးအမြဲတမ်းစောင့်ကြည့်နေတယ်ဘာကြောင့်မလို့မင်းတို့စောင့်ကြည့်တာလဲပြောလို့ရှိရင်ခြေတို့အားလုံးကဘာလို့စေချင်တာလဲမင်းတို့အားလုံး အင်္ဂလိပ်စာတိုးတက်စေချင်တာ ပြိစာတိုးတက်စေချင်တာမဟုတ် habit ဘယ်လောက်ပြောင်းသွားလဲသိချင် habit ဘယ်လောက်ပြောင်းနေပြီလဲ Okay အဲ့ဒီကလေးက habit ပြောင်းသွားပြီဆိုရင်ခြေတို့တောင်းမှမရှိလေ तू က habit ပြောင်းသွားတဲ့အတွက်ခြေတို့တောင်းမှလာမတက်လေ तू habit ကပြောင်းသွားတဲ့အတွက်သိချတဲ့အချိန်ကျရင်ပါဆက်ကောင်းပါလေ အနာဂတ် အင်္ဂလိပ်စာဆက်ကောင်းပါ Yeah. ခြေတို့တမ်မှာကျောင်းမှာရောက်လာမှကျောင်းက9000ကောက်လို့အင်္ဂလိပ်လိုပြောရတာတဲ့ဆိုင်ငါလိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောရတဲ့နေ့တနေ့အဲ့ဒါတိုးတက်တဲ့နေ့ပဲဆရာမကြီးက9000ပြောစရာမလိုပဲနေမင်းအဲ့လိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောချင်တာတဲ့တနေ့အဲ့ဒါပါတနေ့ အင်္ဂလိပ်စာတိုးတက်တယ် Service at the need. Our English case. Okay အဲ့ဒါက Terry ကျွန်တော်မြန်မာကားတဲ့ဗမာကားတဲ့ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်ကိုကြည့်ချင်တယ်လို့ပြောလာတဲ့နေ့တနေ့ For example ဗမာကားကိုသွားပြတယ်ဒီမှာအောင်ရဲလင်းကရမ်းမိုက်တယ် No Terry no I don't like Burmese movie anymore I like English movie mostly အဲ့ဒီနေ့တနေ့အဲ့ဒါအင်္ဂလိပ်စာတိုးတက်တဲ့နေ့ပဲ Okay အဲ့လင်းကပြော Hey we have a movie right now theater right သမရမှာမြန်မာကားတင်နေသွားကြည့်အောင်အေးလာချောင်းသွားကြမယ်And Jasmine said, no, my friend, I am not going to watch a Burmese movie anymore. Jasmine, you know, why long hour of Magalam Gio. I don't need any other Jasmine in this out of the neighbor. Okay, Cheru, you know, Alo Balo, Melo, Mabioban, and me, say him Alulu, Talare, Lulu, happy down at the knee, in this out of the neighbor. Cheru Jama to do a level 3 people, a young English account. Now, Chowla do it, Pian will let you all. မင်္ဂလာဆောင်မှာပြန်တွေ့တယ်တယ်ရီကိုမင်္ဂလာဆောင်ပိတ်တယ်ကျောင်းသားဟောင်းကမင်္ဂလာဆောင်ပြန်တွေ့တဲ့အချိန်မှာပထမဦးဆုံးသူတို့ထိပ်ရောက်သွား6လပဲရှိသေးတယ်နော်ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာတယ်ရီကအင်္ဂလိပ်လိုပြောတဲ့အချိန်မှာဘေးနာအဲ့ဒီကောင်မလေးကလာပြောတယ်အဲ့ဒီကောင်မလေးက the best speaker ရတာ okay
Terry ပြောတဲ့ဟာကိုတိတ်နားမလဲတော့ဘူးငါဒီလိုလေးပြဟာသွားတာပဲ right the best speaker တောင်ရထားတဲ့ကျောင်းသားတယောက်ဒီ6လမှာအဲ့လိုမျိုး habit မပြောင်းတဲ့အတွက်6လမှာဘာမကြည့်တော့ဘူးလေကျောင်းကဘာမှ9000မရှိတော့ဘူးဆိုဘွားလွတ်ထားလိုက်တာ right အဲ့ဒီ6လသွားတာပဲကြည်စမ်းအဲ့ဒီ level 3ရောက်တဲ့ qualification အထိကလွယ်လားခက်လား ခက်ပါတယ် ရန်ခက်တယ်မင်းတို့အခု level 2ပဲရှိသေးတာလေမင်းတို့မှာခက်ခဲအများကြီးကြော် level 3ပြီးသွားပြီဆိုတော့တော်တော်ဘယ်လောက်ထိတက်မယ်ဆိုတာမင်းတို့ခက်မှန်းလို့ရတယ် is it true yes ဟုတ်ပါလေလွယ်လားခက်မယ်ထင်လား ခက် difficult ပါတယ် ခက်တာ right အဲ့ဒါအထီကိုပြီးသွားတဲ့ကလေးတောင်မှဘာမပြောင်းသွားရင်လေ mindset yeah habit yeah အဲ့ဒီ6လလဲသွားတာပဲ Terry I'm sorry I need to go to school again practice my English skill again because I'm not so sure I cannot catch up the word anymore ကြည်စံခုနလည်းပဲ3တီလောက်3ခါရနော်ပေါ့ဒီလောက်ရင်းနှီးညွတ်နှံထားတာအခုတော့သွားတာပဲဘာမလုပ်တာနဲ့သွားတာပဲလေ ပြောင်းလာနေပါတာပဲ okay ဒါဆိုရင်မင်းတို့အားလုံးကြောင်းပြီးသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ happy ပြောင်းသွားရင် Terry အမကန်ရင်လည်းမင်းတို့ပဲတော့မှအင်္ဂလိပ်စာမကြားစေရဟမ်မင်းတို့အင်္ဂလိပ်စာပဲတော့မှမကြားစေရဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မင်းတို့တွေအားလုံးဒီနေ့တရံနဲ့ပြောချင်အပြင်မင်းတို့တွေကဘာလိုအပ်လဲဆိုတော့ကိုယ်ကိုယ်လည်းသိတာလိုက် okay နောက်တစ်ခါကျရင်လေမင်းတို့တွေက knowledge မရှိဘူးဆိုရင် knowledge ရှိအောင်ကြိုးစားမယ် right သူတပြည့် Terry ကမင်းတို့အခုဆိုရင် Terry စောင့်ပြတ်ချက်ချလာပြီတဲ့ MSc မှာ Terry တို့ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ကျောင်းသားတွေကို knowledge ပေးတဲ့ sign board ကြီးတက်တာမယ် recycle ပါတယ် plastic ကပါ okay ပြောလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကcycle ကပါလဲဆိုတဲ့ဟာကို exploration မှာချ okay တစ်ခါတည်းချတာပြင်လို့ပြောလိုက်လို့ Terry တို့ပြောချင်တာမဟုတ်ဘူး။ yes စိတ်မကောင်းပြရတယ်။ဘာလို့ Terry တို့မြန်မာကလေးတွေကဒါလေးတောင်မှအထူးသဖြင့် MSc တက်လာတဲ့ကလေးတွေပေါ့နော်။ဒီလောက် level 2ရောက်လာပြီး recycle ဆိုတာကို educate မဖြစ်နေဘူးပေါ့နော်။အဲ့ဒါကို Terry ရမ်းစိတ်မကောင်းပြရတယ်။မှန်တိုင်းပြောလို့ရှိရင် Terry တို့ဒီအရန်ဦးစားပြီးတဲ့ဒါ Terry ရဲ့လိုအပ်ချက်လည်းဖြစ် Terry အဲ့ဘက်ကိုမစစ်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်။အမှန်တိုင်းပြောလို့ရှိရင် Terry တို့အားလုံးကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ Terry တို့အားလုံးခရီးသွားပြီးဆိုရင်အဲ့ဒါကိုလုံးဝ educate ပေးတာ။ဒါပေမဲ့မင်းတို့နဲ့ Terry ကခရီးမသွားခဲ့ရသေးဘူး။ဟုတ်ကဲ့မလား။ right အဲ့ဒီ recycle ဆိုတဲ့ဟာကိုလုံးဝ educate ပေးတာအပြည့်အဝပေးတာ။ဒါပေမဲ့ Terry ကအဲ့မှာ luck ဖြစ်သွားတယ်။မင်းတို့ကို educate ပေးတဲ့အချိန်မှာမင်းတို့ hey မင်းတို့9000ပေးရမယ်လို့စာမကတ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းတို့လည်းမသိနေတော့ဘာမှမင်းတို့ကကြောင်းက chain ပေးမှပြောင်းရမယ့်သဘောဖြစ်သွားတယ် is it true ဟုတ်တယ်မလားကြောင်းက chain မှပဲမင်းတို့ပြောင်းမယ့်သဘောဖြစ်သွားတယ်အားကြောင့်မလို့ဆိုတော့မင်းအလိုလိုမင်းတို့ကိုယ်နိုင်ကမသိနေဘူး recycle ဆိုတာပါလေသိတဲ့သူလည်းရှိတယ် Terry မြင်တယ်သိတဲ့လူလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့မသိတဲ့သူကအများကြီးပဲဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင် Terry ဘာတိထားမိလဲဆိုတော့မင်းတို့ကကြောင်းကမင်းတို့မပြောင်းလဲစေချင်တဲ့ဟာကိုကြောင်းကမလုပ်သေးမင်းတို့မပြောင်းလဲဘူး is it true ဟုတ်တယ်မလားကျောင်းကမင်းတို့ပြောင်းလဲပါလို့ပြောမှမင်းတို့စပြောင်းတယ်အမှန်မှမဟုတ်ဘူးကျောင်းကမပြောစရာမလိုပဲမင်းတို့အားလုံးတွေပြောင်းလဲတဲ့အရာတွေကိုလည်းကျောင်းကပြောစရာမလိုပဲနဲ့ကိုယ်သိစိတ်နဲ့ကိုယ်ဘာလို့အောင်လေ့လာရမယ်မှတ်ပါဟင်ကျောင်းကဒါလောက်ခိုင်းမှ9000ကျောင်းမလို့လောက်တာမလို့ချင်တာမဟုတ်ဘူးဟင်ကျောင်းကမလောက်ခိုင်းတဲ့အရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်ဟုတ်တယ်နော်မျိုးကျောင်းကလည်းဟိုအဲ့ဆိုပညာရေးလောက်ထားတာမဟုတ်ဘူးလေဟိုစာသင်ရမယ့်အပိုင်းတွေလည်းရှိတယ်အားလုံးလိုက်ပြောင်းနေပြီးမှမဟုတ်တော့ဒါဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးတစ်ခုလေးလက်သွားတာနဲ့ဖြစ်သွားတယ်မင်းတို့အားလုံးမှာဘာ idea မှမရှိတော့ဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင်ခုန Terry ခုနပြော recycle ဆိုတဲ့ဟာလေးကို Terry ကိုအရန်အောင်သွားတန်နေကြည့်လိုက်တာနဲ့သိတယ်အရန်အောင် Terry ကောင်အောင်တာတန်နေရပို့ဆိုဒီမြန်မာလူမျိုးတွေအဲ့ဒါကို education မရှိဘူးလားလို့ဟင်အဲ့ဒီလိုမျိုး education မရှိဘူးလေပတ်စံမရှိတာလေပတ်စံမရှိတာလေပတ်စံမရှိလို့သူများကကိုယ်နှိမ်ချတဲ့မျက်လုံးနဲ့အဲ့လိုမျိုး education မရှိတဲ့မျက်လုံးနဲ့ Terry ရဘယ်ဟာလဲဆိုပတ်စံမရှိလို့ငါအောက်ထိန်သေးတဲ့မျက်လုံးက view ဆိုင်တယ်ကို view ကိုဆိုင်တယ်ဟဲ့ငါရွှေမဝတ်ထားလို့ငါ့ကိုရွှေမဝတ်ကလောင်းဆိုငါ့ကိုလာကြည့်တဲ့မျက်လုံးအထင်သေးတဲ့မျက်လုံးဆိုရင် view ဆိုင်စရာအကြောင်းမရှိဘူးမင်းဒါတော့မှဒီ education ဒီ knowledge တော့မရှိဘူးလားလို့အထင်ခံမှာအဲ့ဒါအချက်ဆုံးပဲဟုတ်နော် Terry စိန်မဝတ်ထားလို့ရွှေမဝတ်ထားလို့ Terry အထင်သေးပါတယ် view ကိုမဆိုင်ဘူးငါစိန်ဝတ်မှငါရွှေဝတ်မှငါ့အထင်ကြီးမဲ့လူတန်းစားမျိုးလက် view လည်းမဆိုင်ဘူးโอเคဒါပေမဲ့ဒီလူတိုင်းသိတဲ့ဒီ recycle ဆိုတာဘာလဲလို့သိရအောင် Terry မသိပဲနဲ့ Terry အဲ့လိုကြည့်လိုက်တဲ့မျက်လုံးအထင်သေးတဲ့မျက်လုံး Terry မခံနိုင်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါကတကဘာလုံးကလူတွေသိတယ်နော်အထူးသဖြင့် Terry အကြောင်းသားတွေမသိတာ Terry အဲ့လိုလွတ်တောင်းကြည့်ရအောင် Terry မခံနိုင်ဘူးမခံနိုင်ဆုံးပဲ
ပြောချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကမင်းတို့တွေအားနဲ့ချက်မင်းတို့တွေကျောင်းကပြင်ခိုင်းတဲ့ဟာကိုပြင်လာတဲ့စာလို့ချင်းမပြင်ခိုင်းတဲ့ဟာများရှိခဲ့လို့ရှင်လေမင်းတို့ကိုယ်နိုင်ကပါလို့အောင်လေးလာစူးစမ်းပါအဲကျောင်းကပြင်ခိုင်းမှပြင်လာတဲ့စာရင်မင်းတို့တွေသိရမယ့်အကြောင်းအရာတွေလည်းကဘာမှာအများကြီးရှိနေတယ် Okay do you understand Yes. ကျောင်းကဒါမလို့ပြောတာဒါပြင်နေတချို့ကကျောင်းကဒါပြင်မလို့ပြောတာမနေပါလို့နေတာ Yeah. right ပုံရမနေ့ပုံနေဘာနဲ့6ရ 1000 အားလုံးနဲ့6ရတယ်ဟိုနဲ့6ရဒီကနဲ့6ရမျိုးမျိုး6ရအဲ့ဒါမှဒါပြောင်းပြောင်းခိုင်းနေတာမပြောင်းသေးလို့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းတို့လူငယ်တွေမှာကျွန်တော်တို့မတင်ခဲ့တဲ့အရာတွေများရှိခဲ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒီအရာကိုကိုနိုင်ကဘာလုပ်ရမလဲ education ရကျွန်တော်ရရန်စိတ်မကောင်းပြအဲ့ဒီအပိုင်းကိုကျောင်းသားတွေကိုမသိခဲ့တာသူတပြေတော့သူများတွေအထင်သေးသွားတာတည်းမလိုလားဘူး Okay ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းကအဲ့ဒါအရင်ဦးစားပေးခရီးသွားတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါကို educate အရင်လုပ်တာဒါပေမဲ့မင်းတို့မေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာတချို့လူတွေကဘာမှတော့မသိဘူး Is it true ဟုတ်လားနော်မင်းတို့တော့မသိလို့ရှင်သိကြတယ်ကျွန်တော်မြန်မာလူမျိုးတွေရောသိမှတင်လား No. မင်းတို့တော့မသိဘူးမင်းတို့တော့မှဒါမစီဆိုတော့ကျောင်း international school လာတက်တဲ့ကလေးတွေတော့မှမသိဘူးဆိုရင်သိကြတယ်နောက်ကကလေးဆိုပူဆိုးမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါတကယ်ရဲ့တယ်ရီစိတ်မကောင်းစရာအချက်ပဲတယ်ရီရမ်းစိတ်မကောင်းပြအဲ့ဒါနားထောင်ပြီးတော့ Okay တယ်ရီတရားဝယ်ရန်ပြောလို့ရှိရင် congratulations thank you so much for that Jasmine thank you you point out okay hey let's just go to Kamongwe they have a big sign why don't you look at it look at this something curious right if you see something you never seen before just curious right ကိုမမြင်မှုတဲ့ຢာတွေဆိုဘာလုပ်မလဲ curious ဆိုတာဘာလုပ်ခိုင်းတာစူးစမ်းခိုင်းတာကိုမမြင်ဘူးလို့ဒါဘာကြောင့်ထားရလဲဆိုကိုသိရမယ်ဟိုပြောလို့ရှိရင်အမှုမဲ့သားမဲ့မနေနဲ့ Okay ဒါကဘာကြောင့်မလို့ထားရလဲဒါကဘာလို့ထားတာလဲဟော Jamie Fallon ဘာလို့ကြည့်ခိုင်းတာလဲအဲ့လိုမျိုးတွေစူးစမ်းရမယ်ဟုတ်တယ်နော်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးမှာ Jasmine ကိုထည့်ရကျေးဇူးတင်တယ်ဒီမှာရှိတယ်ဆိုတာပြောလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းကျေးဇူးတင်တယ် Okay တော်သေးတာပေါ့စိတ်ထဲမှာနည်းနည်းလေးဟိုစားကြာသွားတယ် Okay so ဂျရီကမြန်မာတစ်မြန်မာတစ်ပြည်လုံးကိုတည်းရောeducate မပေးနိုင်ဒါပေမဲ့တည်းကျောင်းသားတွေ educate အဲ့ဒီအမှာ knowledge မရှိတာတော့တည်းစိတ်မကောင်းဖြစ်ရတယ် Okay international ပါဇက်ကပါလဲနိုင်ငံတကာသွားဖို့ကြွေးကြော်တဲ့အကြောင်းကြီးကဘာဖြစ်လဲ recycle တော့မသိတာအရန်ရှက်စရာကောင်းတယ် Is it true မင်းတော့မရှက်ဘူးလားတည်းရရန်ရှက်တာပါတည်းကိုရွှေမရှိလို့အထင်သေးတဲ့မျက်လုံးတည်းခဏရရှိတယ်လို့ Okay ဒါပေမဲ့ knowledge မရှိဘူးဆိုတော့မျက်လုံးပြန်ကြည့်တဲ့မျက်လုံးတည်းမခံစားနိုင်ဘူး Okay so တည်းနဲ့ပြောတယ်မင်းတို့အားလုံးကိုနိုင်ငံတကာနဲ့ရှင်မောင်တန်းရမယ်လို့သင်တဲ့အကြောင်းကြီးဘာတော့မသိဘူးလေ recycle အကြောင်းတော့မသိဘူးအကြောင်းလေးလုံးဝထိသွား right အကြောင်းလုံးဝထိသွား so နောက်တစ်ခါနောက်နေ့ကျရင်အဲ့လိုမပြအောင်ဘာလုပ်မှတက်တယ်အခု instruction ပေးလိုက်ပြီဆရာမကြီးအရှိမပုံကြီးချထားပေးပါပုံကြီးချထားပေးပါပြင်ဆိုင်ပုတ်ကိုလည်းအကြီးကြီးပါဘာရေးမလဲ this is recycle this is plastic this is paper soldier ပြီးရင်အဲ့ဒီမှာ AK ကိုသွားပြီးအရှိမ7 မိနစ်လောက်ရပ်ပြီးတော့လေ့လာစူးစမ်းခိုင်းပါဟမ် AK တော့မဟုတ်တယောက်တည်းမဟုတ်ပါအားလုံးပြောတာ AK ဥပမာလေးပြောပြရနော် AK လည်းပြော AK ကိုပြောလိုက်တဲ့အချင်းနေမှာဆိုအားလုံးပြောတာ Okay so ဘာကြောင့်မလို့အဲ့လိုထားတာလဲဆိုတော့စူးစမ်းမှာဥဒ္ဒမစီမှာတော့အရှိမပုံကြီးချတာမယ်အဲ့ဒါဘာကြောင့်မလို့လဲ level 3ရရလာတဲ့ပညာလေးတွေကြည့်ပြီးတော့ level 2ကျောင်းသားတွေရလာတဲ့ပညာလေးတွေကြည့်ပြီးတော့သွားကြမယ် Okay so ပြောချင်တဲ့တဲ့ကအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးတကယ်လို့မင်းတို့အတန်းရမို့ဘယ်သူအတန်းဖြစ်ဖြစ်မလုပ်စေချင်တာအဲ့လို knowledge ရှိစေချင်တာ Okay knowledge အဲ့ဒါကိုတကယ်မင်းတို့ကောင်းတဲ့မှာအဲ့ဒါမရှိတာကိုတကယ် good sign လို့တော့မထင်ဘူး Okay မင်းတို့အားလုံးတကယ် educate ပေးမှမင်းတို့ကလည်းတစ်စင်မင်းတို့ဘယ်သူကိုပြန်ပြောလို့ရလဲစားလူတွေကိုပြန်ပြောလို့ရတယ်။ဒါဆိုရင်တရီခုနခရီးသွားပြီးဆိုရင်ပြန်လာပြီးဆိုရင်တရီရန်ကြိုက်တဲ့ comment တွေတခုရှိတယ်။တရီခရီးသွားပြီးဆိုရင်တရီကကလောမျိုးသွားတာများတယ်။ကလောမျိုးမှာရှိတဲ့အမိုက်တွေအကုန်လုံးသိမ်းထားခဲ့တယ်။ကောက်ခဲ့တာ။ Okay နောက်ဆုံးကျတော့ခလေးတွေကဘယ်လောက်ထိဖြစ်လဲဆိုတော့အမိုက်တွေ့ရင်ကောက်ရမယ်ဆိုတဲ့စိတ် mindset ကိုဝင်ထားပြီးတယ်။ဒီအမိုက်တွေ့ရင်ကောက်ရမယ်။ Okay ဒါဆိုရင်အဲ့ခလေးတွေကကျောင်းကပြန်လာပြီးခရီးကပြန်လာပြီးဆိုရင်ဘာလုပ်ကြလဲ။အမိုက်တွေ့ရင်ဘာဖြစ်လာ။ကောက်တဲ့လေးထားလေးရှိသွားတယ်
တခါကျရင်အိမ်ပြန်ရောက်လို့ရှိရင်သူ့အမေတွေကမနက်ပိုင်းဆိုအိပ်ရမခောက်ကြဘူးဒါပေမဲ့တန်မစီကကျောင်းအ trip ပြန်လာလို့ရှိရင်ကိုယ့်အိပ်ရကိုဘာဖြစ်လဲခောက်ကြမနက်ပဲဖက်တင်ပြောင်းအဲ့ဒါသူ့အမေကလေအရင်ဒီသူတင်နေတယ်ရဲတဲ့ကျွန်တော်သားတဲ့သမီးကတခါမှအိပ်ရမခောက်ဘူးတဲ့မနက်ပိုင်းတော့ခောက်ပြရအခုတော့တဲ့ time လိုက်လာအိပ်ရခောက်တာအစားကိုခောက်တာမှခောက်လာကြရတယ်အဲ့ဒါကိုထည့်ပြီးအဲ့လိုမျိုးကဘာနဲ့မှလဲလို့မရဘူးတကယ်ပီတီပဲโอเคအဲ့ဆိုရင်မင်းတို့ကိုနောက်နေ့ကျရင် recycle ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုတောင်းကနေ educate ပေးပါလိမ့်မယ်โอเคပြောလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကမင်းတို့အဲ့လိုပြောလို့တခြားမဟုတ်ဘူးမင်းတို့အားလုံးနေကျောင်းကမပြောင်းရမယ်ဆိုတဲ့ဟာအပြင်ကိုမင်းတို့အားလုံးမင်းတို့ကိုယ်နိုင်ကပြောင်းရမယ့်အရာတွေလည်းအများကြီးရှိသေးတယ်โอเคကျောင်းကနေပြောင်းမှပြောမှပြောင်းလာတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်မင်းတို့ကိုယ်နိုင်ကလည်းလေးလာစူးစမ်းစရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်ဆိုတာဘဝမှာအများကြီးရှိသေးတယ်Okay, so now we try and let you out. Aku try the lead time. I mean, along English speaking. Yora, but I'm Sasa on some minute on them. Yore, Sagane, now some jar to be in a budget. Yeah, Tasamalu. Don't get depressed. Depression is Yamlo. We know level 3, level 4 miles. Sasa on the time. Jamja, I'm at the $2. Then he has up your opportunity with other. Is it true? Yeah. Okay. Apelo dani ya jauh saya dulu. Apa jauh saya mam sih ya? Tu kan mio labe ya, mio jauh saya mam dulu. Memang mio jauh sih ya mio bo. Tu nama lah. So, elu mio tapi meda mio ada yang cedam bo. Betul sih dia. Sab mio bis sudah ada dokar ya udah. Tapi tapi dia ni pasti lam mio ya no. Tu lah lain mana banyak. Signal dia bo bateri dam mio cina. Okay. So don't give up. Just keep doing. Okay, it doesn't mean that you are stupid. It means that you need to work on more. Am I right? You cannot speak Daniel, you cannot respond Daniel very first. It doesn't mean that you are stupid. It means that you need to study more. You need to change your habit more. Am I right? Yes. You know that you the be like that, right? Eyes on them, I tell me the be like that. Mamila. Yes. Terry standing at every time, you know, my family they look. Go standing at Gojira near them, your Terry Ada Jaga near and Matano, Terry Ada Jaga. Do the Yaojila and take them up as she does out and the also do now, Savi Loa and Logo, send it to our local job. 2 years ago, Kanja and Terry Vanisa, Terry, phone and if your message pura. To your message about one and one than the last. What time I like that? Copy your Ponsa like that. Nimaganda. Tell you below the diet, Jamani Magana. Jamani Magana below the diet. Then Emma and the allow you to read a big ability, no? Your high to your big ability, Araba. Get a ability, she comes something, any ability, Abaleso. You years ago, catch up loaded in my 95% minute. At the end, I like the name. To lose second, my bashi is at the young Tongo Gala Quenine. Eddie Carla Quenine. As I mean, Alon, Gillette and Artie Ludia Simati, the Uha. As I tell you, time you like them, you know, Alon Balo Polo. Happy day, change Polo the day. You know, Alon unity, Cheta, a year at the map you book on it. It doesn't mean that you are improving. No, you know, Alon, now don't have unity to show a Daniel Babylon, unity Yanketon. Join a get one. Unity of Cheta, I mean, Cheta, my power, Pajam. Join a budget one. You know what I know from Mandan and Tolar. Pure and Minota and unity children. Children be a paper with Yalwar. A pure bag with Yalwar. Is it true? Yeah. Your account a background model, Marasa to low my hay. I wrote Damazima to low down the yellow model. Farming, farming, Is it true? And I tell up your bag with Yalwar. Pure and Jabwara. Unity yams about Java. I look down my lemino, I look down my letter. Tajama Mino, very old like a mania. Hey, very old like a minority, very happy and Yama. Rise on them, Jumianalo. Okay? A pure one, yet. Hello, to show Random Mobu. The Tema Mino to Yamia Bar, pure one and Jello to be Naibala. A go did it. Pure one and Jetwares or Unity Chetan, pay Yawar. Sargent and watching a large in it, Sazulamati home. I dig up yours and I on it. Is it true? Is it true? One may some hate, love, come on with me.
အဲ့လိုပဲသိတော့တယ်မဟုတ်ဘူးတယ်တို့ speech အတူတူ practice လုပ်မယ်ဟေး speaking အင်္ဂလိပ်လိုပြောကြမယ်ဟေးရုပ်ရှင်အတူတူကြည့်ကြမယ်ဟေးအဲ့လိုမရှိတော့မယ်နဲ့ပဲသွားလာစားမယ်တောက်မယ်သွားမယ်ဝိုင်းဘီယာတောက်မယ်ဒါလေးချမယ်သူငါအိမ်မှာလာခဲ့နောက်တစ်နေ့ချ is it true ဟုတ်တယ်မလားရှိလားဒီလိုမျိုးရှိတယ်ရှိတယ်အဲ့ဒါကနေအဲ့ဒါ unity အရင်ဖြစ်လို့နာနေတယ်ရောက်သွားတယ်ပြတ်သွားတယ် okay so အမြဲတမ်းမှတ်ထားပါမင်းတို့တစ်ချိန်တိုင်း America လာတယောက်တည်းပဲလာအောင်ပါအဲ့ဒီချိန်ကျရင်ကိုချစ်တော့ကိုထိန်းတက်ရတယ်ဘလို့လို့ရှိရင်မိဘတွေမရှိတဲ့ data မှာနေရတယ်တချို့ကပြည့်စည်သွားတယ်တွေ့ဘူးလားတချို့ကမိဘတွေမရှိတဲ့နေရာ control လွတ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပြည့်စည်သွားတယ် Terry အမြဲပြောတယ် Terry တို့ America မှာတယောက်တည်းနေတာမိဘတွေမရှိတဲ့နေရာ data မှာတခါမှအရက်ဆိုတာစောစောလတ်လတ်မတော့ဘူး okay ခဏတည်းသူများခဏအများကြီးတိုက်လို့ရှင်တော့ sorry my limit I know my limit already ဟုတ်ပြီနော်ဘယ်တော့မှ dress မသုံးဘူး okay ပြီးလို့ရှိရင်မကောင်းတာဆိုတဲ့အလုပ်ကိုဘယ်တော့မှမလုပ်ဘူးအားကြောင့်မလို့လဲဆိုတော့မိဘတွေကအဲ့လိုစိတ်ချလို့လွတ်ထားလိုက်တဲ့ကြောင့်မေဖေပြောထားတယ်စိတ်ချဘယ်တော့မှမကောင်းတာသူများလာပြီးတော့ကိုယ်မကောင်းတာလာလုပ်နေတာကိုသိတယ်ကျတို့တကယ်ချင်းဟဲ့တောက်မင်းဘဝမှာလေမင်းဘာမှမသိပဲနဲ့မူးခဲ့ဘူးလားမဲလာသွေးဆိုးရတာရှိတယ်မင်းဘဝမှာလေဘာမှမသိအောင်မူးခဲ့ဘူးလားမူးခဲ့ဘူးအတောင်းမလားကိုလစ်မြစ်ကိုသိရမယ်မဟုတ်တာမလုံးနဲ့လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်ကိုလစ်မြစ်ကိုထိန်းတတ်မယ်လို့ပြောတာအဲ့လိုထိန်းတတ်လို့လေဒီဘဝရောက်လာတာမင်းတို့အားလုံးနိုင်ငံခြားရောက်တဲ့သူတိုင်းအောင်မြင်တယ်လို့ထင်တာဒီမှာနိုင်ငံခြားရောက်လို့လည်းအောင်မြင်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကိုထိန်းတတ်မယ် right ဒါဆိုရင်မင်းတို့အားလုံးက unity ဖြစ်လို့နဲ့တည်းရသိမှတ်ပြုတယ် is it true unity ဖြစ်တယ်မလား very good ဒါပေမဲ့ unity ကနေဘယ်ရောက်သွားလဲလို့တည်းခံစားရလဲအပြက်ပဲရောက်သွားတယ် ပြတ်ရောက်သွားတယ် is it true yes is it true speech အတူတူလုပ်ကြမယ်လို့ပြောခဲ့ဘူးလားရှိလားရုပ်တင်အတူတူကြည့်ကြမယ်လို့ပြောခဲ့ဘူးလားရှိလားကျောင်းမှာတော့အင်္ဂလိပ်လိုပြောစရာမလိုငါတို့ပြင်မှာလည်းအင်္ဂလိပ်လိုပြောကြမယ်လေလို့ပြောခဲ့ဘူးလားရှိလားဒါမှမဟုတ် Netflix ကြည့်ကြမယ်လေလို့ပြောခဲ့ဘူးလားရှိလား Yes ငါအင်္ဂလိပ်စာသိမကောင်းဘူးငါ့ကို speech practice လေးငါကြည့်ငါလေ့ကျင့်ချင်တယ် Jasmine ငါ့ကိုကြည့်ပေးလို့ရမလားပြောခဲ့ Yes yes very good အဲ့ဒါဆိုတခုတော့ညှိသွားပြီတခုတော့ညှိသွားပြီ right ဒါမှမဟုတ်လေ Jasmine ငါ listening ငါမရဘူးဟာငါ့ကိုပြပေးစမနဲ့တည်း no one ဘယ်လိုဖြစ်ပေါ့ဖြစ်ခဲ့လို့ရှင်ဒါဒီအဲ့လိုမျိုးဖြစ်ခဲ့လို့ရှင်ပျော်တာကနေပါဖြစ်သွားတယ် အပြက် okay အဲ့ဒီလိုမျိုးမရပါစေနဲ့လို့ Terry ကမင်းတို့ Terry ပြီးရင် Terry ကမင်းတို့ကိုပြီးလို့ရှင်ဒီလိုမျိုးပြောပြရတယ်ဆိုတာအဲ့လိုမျိုးလေးပုံမှန်နဲ့တွေ့ရတယ် okay ဒါဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးမပြောင်းသေးရင်မင်းတို့အားလုံးဒီ speaking စကားမှမလုပ်တတ်ဘူး Danny ရဲ့သွားသမရအိုဘားမားလာတဲ့ okay ဘာမပြောင်းသေးရွေး habit မပြောင်းသေးရွေးအင်္ဂလိပ်စာ improvement မဖြစ်ဘူး okay so change your habit okay change your habit လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်ကျောင်းကလုပ်ပေးတဲ့ဟာအပြင်ကိုယ့်ဘာနေကိုလည်းအိမ်မှာလုပ်ရမှာပြင်ရမယ်လို့ပြောတာ okay Nico do you have any question from me you ask my name why do you call my name နာမည်ခေါ်ပြီးမဟုတ် Terry ဟိုကလေကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုဒီ listening တွေပါလေဆိုလဲကိုယ့်ဘောင်ကိုဒီအဖွဲလိုက်ထိုင်နေတော့မှကိုယ့်ဘောင်ကိုလှုပ်တာသူများရှိကလုံးဝမကြည့်ဘူး yes ကိုယ့်ဟာကိုပဲလုံးဝပဲတခုံထဲမှာထိုင်နေ၄ယောက်ထိုင်နေလုံးဝကိုမကြည့်ဘူး am I right yes Ricky Jack Yes listening ရောလေမင်းတို့တွေအဲ့လိုလှုပ်လာလို့တခုံထဲမှာထိုင်လို့ကူးကြလေရှင်လဲအားလုံးသိတယ် ဟုတ်ကူးချမယ်ဆိုရင်လည်းအားလုံးသိတယ် yeah okay ကူးချမယ်ဆိုလည်းအားလုံးသိတယ်အဲဆိုတော့ခုနပြောသလိုမင်းတို့ဒီမစီရ first time class မဟုတ်ဘူး okay မင်းတို့တွေလောက်ရမယ်အကျင့်ဆိုးတွေအားလုံးကလည်းဘယ်လိုသိထားပြီးသားလောက်နိုင်တဲ့ဆိုရယ် Terry သိပါပြီ လည်းသိတယ်တန်တဲ့သူတွေလည်းသိတယ် okay မင်းတို့က first time class မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တန်မစီရအကြောင်းသားတွေပညာဆောင်နေသင်ထားပေးတယ်လို့တည်းပြောပြရလေမမိလားပညာဆောင်နေမှအဆုံးကြီးပဲ right ဒါဆိုမင်းတို့တွေကဘယ်လိုတရီခုနပြောရလေတရီရဲ့ ability ကမင်းတို့တွေရဲ့အားနဲ့ချက်အားတာချက်ကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ကောက်သိတယ်ဆိုပြောတာအဲ့ဒါပြောတာဟာတရီဘယ်လိုသိတာအဲ့ဒါဘာနဲ့ဆိုင်လဲတော့အဲ့ဒါစာနဲ့သွားတင်လို့မရအောင်ကျောင်းတက်လို့လည်းမရအောင်အဲ့ဒါဘာနဲ့ဆိုင်လဲကျောင်းအဲ့ပညာကျောင်းတက်လို့မရအောင်ကျောင်းသားတွေတင်ပါ experience နဲ့ဆိုင်တယ် exactly right experience နဲ့ဆိုင်တယ်တချို့ပညာလေးတွေကကျောင်းမှာသင်လို့မရအောင်အဲ့ဒါဘာနဲ့သွားအတွေ့အကြုံကနေရတာ experience နဲ့တော့
very good that's him anyway Terry ကမင်းတို့အဲ့လိုတွေ့လို့ငကိုရရလဲ right eye zone နဲ့မှာတက်မယ်လို့ချိန်ချောက်တာ okay so ဒီတစ်ခါကျတော့ကိုအခုဆိုရင်ဒီနေ့ဆိုရင် Daniel နဲ့စကားပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာကိုဘာလုံးနေတာရောသိသွားတဲ့သူရှိလား Yes. very good that's all I want Yes. if you know yourself what do you need တိပဲတိယုံနဲ့မရအောင်เนาะဘာလို့ရမလဲတိပဲတိယုံနဲ့မရအောင်ဘာလို့ရမလဲ Change. habit action take action ဆိုတာဘာလို့ရမလဲ take action Action you are ma. ချင်းယူရမယ် Yeah. ဘာလို့နေလဲလို့သိနောက်ပိုင်းကျရင်လည်းမင်းတို့တွေခဏပြောတော့မှာဒါပေမဲ့သူရောက်ပြီးဆိုသူတွေခဏပြောတော့မှာ okay so အနည်းတမ်းတတိထားမှာမင်းတို့တွေအားလုံးပြောင်းလားမပြောင်းနေဘူးဆိုတာတွေတို့အနည်းတမ်းစောင့်ကြည့်နေတယ်ဒီကုနာအင်္ဂလိပ်လိုလည်းပြောသွားတယ်မင်းတို့အားလုံးတစ်ချိန်ကျရင်ဒါမက်ဆီကထွက်သွားရင်တွေတို့စိုးရိမ်လို့ဒါစိုးရိမ်တာတွေတို့မှာစိုးရိမ်စိတ်တစ်ခုပဲရှိတယ်ဒါစိုးရိမ်တယ်လို့ထင်လား habit မ မ ပြော ပြော င်း င်းလို့တော့မှာ တွေတို့တွေမပြောင်းလဲသွားမှာအရန်စိုးရိမ်တယ်အဲ့ဒါတွေတို့ရဲ့စိတ်ပဲအဲ့ဒါမင်းတို့တွေမပြောင်းလဲသွားမှာအရန်စိုးရိမ်တယ် okay ပြင်တယ်ရိုးမင်းတို့တွေကြောင်းကတက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဘာမှမရခဲ့ဘူးဆိုတဲ့ဟာအဲ့ဒီပတ်စံလည်းမလို့ချင်ဘူး okay သူများကိုဘာမှမတက်ဘဲနဲ့လည်းအဲ့ပတ်စံလည်းလကားမစားချင်ဘူး okay သူများစီရယူထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းတို့အားလုံးဒီတက်ကိုတက်ရမယ်ဆိုတဲ့စိတ်တနာအများတန်းရှိတယ် okay အဲ့ဒါအထိုင်ဒီမှာမဟုတ်ဘူးသူဖြစ်ဖြစ် trainers တွေအားလုံးမှာရှိတယ် okay do you understand အကြောင်းမလို့မင်းတို့ပြောင်းလဲဘူးလို့ထင်လို့ရှိရင်ဘာလုပ်မယ်ထင်လဲမပြောင်းလဲတဲ့ရွေးဘာလုပ်မယ်ထင်လဲ ကြောင်းလဲအောင်လုပ်မယ် ပြောင်းလဲတဲ့ချိန် ချိန်ပေးမှာ အခုမနေ့ကဆို level 1 format တွေက right eye zone နဲ့မှာလေဟုတ်တယ်မလားဒီနေ့ Yeah. notes လုပ်တယ်အဲ့ဒါလေးမင်းတို့သိအောင် right eye zone ကိုလွတ်သွားပြီ right eye zone လွတ်သွားတဲ့လူတွေလည်းရှိတယ်လို့မလွတ်သေးတဲ့လူတွေလည်းရှိတယ်ဟမ်မလွတ်သေးတဲ့လူတတ်ထားပြလိုက်တယ် strategy เนาะမင်းတို့အရင်ကြောက်စရာကောင်းတယ်เนาะ strategy ကဘယ်လိုလုပ်ရင်ဘယ်လိုကောင်းဘာလို့ဆိုတော့တယ်လို့အားလုံး right eye zone နှစ်ပတ်ရှိပြီကျော်နေတာအဲ့ဒီ right eye zone မှာတချို့ကအရင်ပြောင်းလဲသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီလူတွေပြောင်းလဲသွားတဲ့သူတွေကိုတယ်ကဘာလုပ်လိုက်လဲ right eye zone နဲ့လွတ်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီနှစ်ပတ်လောက်စောင့်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာလုံးဝမပြောင်းလဲတဲ့လူလည်းရှိသေးတယ်အဲ့ဒီလုံးဝမပြောင်းလဲတဲ့လူနဲ့ပြောင်းလဲတဲ့လူနှစ်ပတ်စောင့်ကြည့်လို့မှမပြောင်းလဲဘူးဆိုရင်အဲ့လိုအတူထားလို့ရှိရင် fair ဖြစ်လာမှဖြစ်ဘူးလား ဖြစ် ပြောင်းလဲခြင်းပြောင်းလဲခြင်းနဲ့အတူထားမယ်ဆိုရင် fair ဖြစ်လာမဖြစ်ဘူးလေ Yeah. ပတ်လောက်စောင့်ကြည့်တာလေမပြောင်းလဲဘူးဆိုတော့လေဆိုအေးမင်းတို့ဆန္ဒအတိုင်းပဲပြောင်းလဲတဲ့သူကိုထည့်ပြပါလုပ်ပေးလိုက်တယ် right eye zone နဲ့ပဲတက်ပေးလိုက်တယ်မပြောင်းလဲတဲ့သူကိုဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့နာမည်စရင်ကို announce လုပ်တယ်မိဘခေါ်တယ်တခြားအတန်းကိုပြောင်းပေးလိုက်တယ် that's it အဲ့ဒီမှာဘာလုပ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ right eye zone မှာထပ်ပြီးနောက်တစ်ဆင့်တက်တဲ့သူတွေအားလုံးဒီသူ့အတန်းနဲ့တက်လို့မရတော့အဲ့လိုဆိုတော့တို့အားလုံးကသူတို့အတန်းကိုခွဲပလိုက်တာမင်းတို့မှမပြောင်းလဲချင်တာကိုပြောင်းလဲချင်တဲ့သူတို့ကမစူနေတော့ဘူးလေမင်းတို့ဒီတိုင်းဆိုရင်မင်းတို့အားလုံးကလည်းပြောင်းလဲတဲ့သူနဲ့မပြောင်းလဲတဲ့သူနဲ့ဟုတ်တယ်မလားပြောင်းလဲတဲ့သူကစူခံရတယ်လို့ဖြစ်သွားတယ် is it true Yes. ဟုတ်တယ်မလားပြောင်းလဲတဲ့သူကစူခံရတယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်ဒါဆိုရင်တို့ကဘာလုပ်လိုက်တယ်အမြဲမှတ်တာနော်တို့ရဲ့အကောင်းဆုံး strategy ပဲ strategy ကိုចောင်းသားတစ်ယောက်ကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာအကုန်လုံးရှိထားပြီးသားဘာလုပ်လိုက်လဲ right zone နဲ့ကိုပယ်တဲ့သူနဲ့ right zone နဲ့ထားခဲ့တဲ့သူနဲ့အဲ့ right zone ကိုထားခဲ့နေတိုင်းတော့မထားဘူးဘာလုပ်ခိုင်းလဲမိဘကိုလက်မှတ်လာထိုးခိုင်းတယ်နောက်တစ်ခါအမားယွင်းများဘတ်လောက်စောင့်ကြည့်လို့အမားယွင်းတစ်ခုလုပ်လို့ရှိရင်ဘာတန်းထုတ်မှာလဲ ကျောင်းတန်းထုတ်မယ် တန်းထုတ်မှာအမြဲတမ်းမှာထားတဲ့စကားတစ်ခုရှိတယ်မင်းတို့အားလုံးမပြုတ်နိုင်တဲ့သူဘယ်တော့မှတရားထဲမှာမဟုတ်ဘူးအချိန်ကုန်လို့လေမပြောင်းချင်မှတော့ဘာလို့မင်းတို့ဒီမှာနေတော့မှာလဲမင်းတို့အတွက်လက်ချိန်ကုန်နဲ့ကိုယ်လည်းနာမည်ပြတ်တယ် is it true တို့အကြောင်းကအကြောင်းသားမရှိနေပြီဘယ်လိုလဲဘယ်လိုလူမျိုးတွေပဲခေါ်ချင်တယ်အကြောင်းသားမလာလဲကိစ္စမရှိဘူးဘယ်လိုလူမျိုးတွေပဲခေါ်ချင်တယ်ပြောင်းလဲချင်တဲ့သူပဲခေါ်ချင်တယ် okay so ခုနထရီတို့အဲ့လိုလုပ်လိုက်တယ်မင်းတို့အတန်းကောအဲ့လိုရှိရင်ကောင်းမှာမလားမကောင်းဘူး Oh. မင်းတို့တော့မပြောင်းလဲသူတွေအများကြီးပဲရှိသေးတယ်မပြောင်းလဲသူတွေရှိသေးတယ်အဲ့လိုမျိုးခွဲလိုက်ရင်မကောင်းဘူးလားပြောင်းလဲတတ်ထားလိုက်နေမပြောင်းလဲတဲ့သူကိုတော့တတ်ထားလိုက်အဲ့လိုမရောက်ဖို့အတွက်ဘာလုပ်ရင်ကောင်းမလဲမပြောင်းလဲတဲ့သူတွေရှိသေးတယ်နော်အဲ့လိုဘာလုပ်ရင်ကောင်းမလဲ habit change ချိန် ဟုတ်လို့ရှိရင်အဲ့လို level 1 format တွေဖြစ်သွားမယ်နော် level 1 format ပထမဆုံး right eye ဆုံးကြော်ညာထားတယ်ဒုတိယအဆင့်တက်တာနော်ဒုတိယအဆင့်စစ်ကြော်ညာလိုက်တာ level 1 format စစ်ကြော်ညာလိုက်တာစစ်ကြော်ညာလိုက်တယ်ငါဒီမပြောင်းလဲတဲ့သူတတ်ထားလိုက်တာအောက်ဆုံးကျတော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့လူဆိုးတွေတတ်ခွဲလုပ်လိုက်တာ that's it အတိတ်ပဲအားတာပဲဒီထဲမှာလူဆိုးတွေပါတယ်နော်သတိထားအမစင်းကိုနေ့တိုင်းအမြဲတမ်းရနေတာ okay မပြောင်းလဲဘူးလို့ထင်လို့ရှိရင်ဘယ်ထဲမှာထဲမှာ right zone right ဆိုရင် hello ဒီကလည်းခေါ်ခံအောင်မယ်
တခြားတငယ်ချင်းနဲ့ကိုတက်နေတဲ့တငယ်ချင်းနဲ့လည်းသွားလို့မရအောင်ဖြစ်သွားမယ် okay so ဒါပေမဲ့ Terry တို့မင်းတို့အတန်းကတော့ right အဲ့ဆုံးထဲမှာကြော်ညာမယ်အတန်းထဲမှာတော့မရောက်သေးဘူးတတိပေးတာပဲရှိသေးတာ okay တတိပေးတာပဲရှိသေးတာဒါကြောင့်မလို့မင်းတို့တယောက်ချင်းစီကမပြောင်းလဲဘူးဆိုရင်ခုန90ရာခိုင်နှုန်းအကြောင်းသားပြောင်းလဲတဲ့ကြောင်းသားတွေပါတော့မပြောင်းလဲတဲ့ကလေးကို ဆွဲခေါ်ရမယ် 90ရာခိုင်နှုန်းပြောင်းလဲတဲ့သူရှိတယ်90ရာခိုင်နှုန်းလောက်ပြောင်းလဲတာနော်90ရာခိုင်နှုန်းလောက်ပြောင်းလဲတဲ့ကြောင်းသားတွေ10ရာခိုင်နှုန်းတော့မပြောင်းလဲတဲ့ကြောင်းသားမဆွဲခေါ်နိုင်ဘူးလား ဆွဲခေါ်မင်းတို့အားလုံးလူကောင်းက90ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ်လူဆိုးတွေ10ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ်ဒါဆိုရင်လူဆိုး10ရာခိုင်နှုန်းမင်းလူကောင်း90ရာခိုင်နှုန်းမနိုင်ဘူးလားအေးမင်းငါကြောင့်မင်းကြောင့်ငါတို့အတန်းတွေတစ်ခုဖြစ်မှာနော်သပင်စောင့်ဆွဲပြီးတစ်ခုမပြောင်းလားပြောင်းလားငါမပြောင်းငါပြောင်းမင်းမှာမင်းဟမ် right is it true yeah okay you say that no louder me no nine okay all right good that I really glad that you guys are speaking with Tania today I'm really happy that the only thing next time I need about what I know is that you guys need a lot of improvement but it doesn't mean that you don't need to give up it means that the more you practice the more you get more comfortable okay you know the practice don't la comfortableဖြစ်လာလေလေပဲ okay I will see you tomorrow again have a good night Bye bye. Bye bye, Terry.